Mor torfóttu zanar salam, Abu Ammar Jununi, ziba Ustad Haled, Romzanul Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Házir onorá uggwá bái Uki Mong, RRI TV News torfóttu aijja abar házir óiyi. Aijja 5 tarík, 3 mac, 2025. Arkanor bútore Mog bagiye beca beci Rohingyare genocide dó ar engila zulum ottasar gorédde, inor babote hoiyum. Ar yar babote ziyán niki tanacuk asé, yíanor modé beca beci military jet plane loiyóre beca beci hámla goijjé dé, er bútore kessú Mog bagi ókkol mara giyé dé, kessú update ókkol hoiyum. Ar yar babote kessú bidecor hóbor loiyóre onorá muúntu zeddúr fari eddúr onoráre hoiyum buli aca gorír. Arkanor bútore beca beci Mog bagiye Rohingyare beca beci zulum ottasar gorér, mara dóra gorér dé yíanolla buliyóre Arkanor bútore beca beci Rohingya asé dé inor uore beca beci engila ferecani beca beci añárar hañsé report goijjé. Ar engila ítarar torfóttun hoódde Mog bagiye ze zulum ín gorér, inor modé zodi añárar engila zodi lagatar modé engila zulum ottasar gorédde ói tákile Rohingyar nam nicana dó Arkanor bútore no táibo dé yíanolla buliyóre beca beci Rohingyaye engila duniyar RRI TV News or modé hóbor zanaiyé dé yó asé. Ar engila beca beci Mondu bositor modé hárir modé ziín niki kessú farar modé manúic ókkol asé dé asé, inor uore Mog bagiye engila gór góli góli, fottí góror modé góli góli engila beca beci engila kessú morotfuain ókkol tuadde. Ar engila ítara dóriyóre engila loizar gór hoódde engila farattú kessú maincé añárar RRI TV News or modé hóbor zanaiyé dé yó asé. Ar engila beca beci engila kessú Mogor maiyafuain ókkol engila kessú fara ókkolor modé góli góliyóre kessú Mogor Rohingya maiyafuaindólla miliyóre engila ítarattún tuáñrar ehón hon hálot ar engila tuáñrar hálot ki, ehón tuáñrattún oinno decor modé zaga foribó, tuáñra yián tuáñrar dec noó, yián tuáñrar Arkan noó, yián tuáñrattún eçé tuáñra tái no faribá. Engila hoi hoiyóre kessú Mogor maiyafuainde kessú Rohingya asé dé farar modé góli góli hotá ókkol boiyar ókkol gorér hoódde engila farattú kessú maincé engila añáráre update zanaiyé dé yó asé. Ar engila ítarar torfóttun beca beci engila Mogor maiyafuain íne kessú engila tará dawai ókkol, ar engila tará medicine ókkol engila loizai loizai engila kessú gura gura engila atbucca atbucca kessú maiyafuain ókkolore engila gura gura maiyafuain ókkolore ítara kessú dawai ókkol engila hóraf dawai ókkol loizai loizai engila kessú Rohingyare hábar hoódde engila farattú kessú maincé añárar RRI TV News or modé hóbor zanaiyé. Ar engila ziyán niki Busidong hospital or modé asé, éçe bútore kessú Rohingyare engila dawai issue no gorér. Ar engila ítarare hoódde yián eçé tuáñrar honó hospital nái, yián in hospital óiye dé asé Mogor, ar tuáñra eçé dawai issue goitté tuáñrattú engila 10 lak, 5 lak thiañ agottú diya foribó buli hoiyóre engila Mog ókkole engila Rohingyare húciyari diyé dé íntun zana giyé. Ar engila kessú Mondur hárir modé beca beci manúic ókkolore dóri dóriyóre engila beca beci engila taráre ehón zulum ottasar gorér hoódde engila farattú kessú maincé. Ar engila ítarare farattú nelai féler, ar engila ítarare dóri dóri beca beci mara dóra gorér hoódde engila noiya enzam ókkol di diyóre sún sungane nagane taráre beca beci zulum ottasar gorér dé yián. Engila duniyattú agagurattú engila international ottú engila zedún niki añárar Rohingyar kessú átiyar dóijje dé party ókkol asé, ítarare yad asé, onoráttu ya support gorá forer, ar ítarare onoráttu ya lager. Kintu foóila zodi onorá ya zengila support gorér, engila muúmikká zodi support goríta, kintu tuáñra eddún zulumor modé no forita dé yián ítarar torfóttun onoráre zanai diyé dé yiáno zana giyé. Ar engila zedún niki engila ziyán niki tanacuk maijjé, ar engila beca beci Mog bagi táke dé tanacuk yíanor modé. Ar engila 300 or uore foijjonto Mog bagi ókkol mara giyé hoódde íntun aijja uggwá báiye añárar hañsé report goijjé. Ar engila uottú jet plane loiyóre military hámla goijjé dé íbar modé kessú engila Rohingyar farar modé kessú foriyóre ar engila tin zon fua, engila tinnó morotfua mara giyé. Ar engila maiyafuain mara giyé dé duwá. Ar engila bura manúic ziín niki engila 70 bosór óiye dé engila duwá bura manúic mara giyé. Ar engila gura fua mara giyé dé asé fañs zon. Ar engila ziín niki engila ítara uottú jet plane loi zibá hámla goijjé dé éçe bútore ŋá kákar modé foriyóre, ar engila tanacukor modé foriyóre, ar engila tanacukor modé zedún niki engila Mog bagi 300 or uore foijjonto Mog bagi accíl íntun beca beci, aró beca beci accíl engila 300 or uore foijjonto ítarare kura dóra fán zor goráiye dé engila kessú báiyainde. Ar ítarare beca beci engila mara dóra goijjé dé, ar engila ítara beca beci mara giyé hoódde íntun uggwá Becá beci tarare aró íngila Mog bagi ziín néki moijjé iínoré garí bóriyoré íngila lamar mikká loigiyé hoódde íntun uggúa báiye añárár hañsé riport goijjé dé yó asé. Ziyán néki íngila Cuezar modé íngila Haindá farar modé ziín néki kessú olfo solfo manúic asé dé ítarare íngila Busidong hárittú kessú manúic ókkol íngila farar modé aiccé dé asé, táke dé asé, ítarare ehón Mog bagiye íngila hóraf manúic bóli hoiyóre target banaiyóre ítarare íngila Mog bagir torfóttun dóri loigiyé hoódde íngila uggúa báiye añárár hañsé riport goijjé. Ar íngila becá beci ziyán néki Busidong néki ziyán néki Lerikua asé, Lerikua hoóde zaga yíanottún uggúa íngila Hamid Husón, íbar bafor nam óiye dé Mujibur Rahman, íbaré dóriyoré íngila íbattú thiañ foicá asé bóli hoiyóre íbaré íngila Bormá thiañ 300 lakór uore foijjonto íngila Mog bagiye íbattú mage hoódde íngila íbar femilittún añáráre hañsé riport goijjé. Ar íngila zodi Mog bagiye añárár uore íngila zulúm ottisar goródde ói tákile Arkanor bútore manúic asé dé iínor uore ítarattú íngila nizor foran nize, nizor súri nize háiyoré moron baade honó goti nái bóli hoiyóre Arkanottún uggúa báiye añárár hañsé riport goijjé dé íntun zana giyé. Ar íngila kessú íngila Indhiyattú kessú maiyafuain ókkol íngila Mog ókkol íngila becá beci Nepalottú Arkanor bútore gólaiyóre ar ítarare íngila fottí zaga bo zaga íngila gór duar ókkol baní der hoódde íngila zana giyé. Ar íngila Mondhúr hárir modé íngila 300or uore foijjonto Ruáingalla gór bainné dé Mog bagir torfóttun iínoré. Ehón Mog bagiye éçe ziín néki íngila manúic ókkol gólai dil dé asé yar age ítarare, ítara góttu iín nelai baade Mogor íngila kessú manúic ókkolóre gólai diyé. Ar ítarare ziín néki Mog nógolé iínoré wafes ítarare gór duar iín zolai diyé hoódde íntun zana giyé. Ar ítarare iín furat di baade ítarare ítara súro saman ókkol, ítara malfottor ókkol becá beci ítarare íngila ekkánot dua góttu nelaibólla honó odhar nóde, ítarare nelaibólla honó íngila ezazot diya nóza dé yíanolla bóliyoré tarár femilir bútottun íngila fuain cúain loiyóre íngila hána fina loi íngila lorasora loiyóre ítarattún becá beci íngila mosiyotor hálot loiyóre íngila tofulik fadde íntun uggúa báiye añárár hañsé riport goijjé dé yó asé. Ar íngila becá beci kessú Mog ókkol íngila ziín néki Kúñi, Samma, Marmúa ziín asé, itarár torfóttun kessú íngila Mog bagir hálaf goijjé dé iínolla bóliyoré íngila kessú Mog ókkolóre íngila Samma dó Kúñi ziín asé iínoré becá beci dóri dóriyoré oinor modé fura der hoódde íntun kessú farattú maincé añárar RRI TV niusor modé hóbor zanai dé yó asé. Ar íngila becá beci ítara Mog bagi ókkol loiyóre ítara mukabela goríbolla bóliyoré Mogor torfóttun íngila ekkán toiyari lor. Ar íngila ítara zodi íngila zulúm ottisar goródde ói tákile yó añára tuáñráre Mog party hoóde ibáre añára nosai. Ar tuáñrálloi zodi íngila zeddúr mukabela gorá foré eddúr añára mukabela goríbolla bóliyoré furafuri toiyari así. Ar íngila becá beci íngila Mog et sulukónor zoriya becá beci Mog bagiré Arkanor modóre kessú íngila dhoóñr fózzatore baráibolla bóliyoré tarár torfóttun íngila ekkán plan goijjé. Ar íngila ze Ruáinga gín asé ítarare íngila zaga cómbotti ola bonibólla nodibó dé yíanolla bóliyoré Mog ókkole íngila becá beci tará uggúa oinno polósi loiyóre Mog, ziín néki Mog ókkol asé ítara Ruáingar uore aró bá zulúm ottisar goijjé dé yíanolla bóli tarár torfóttun íngila becá beci ferecani zahér goijjé dé íntun zana giyé. Aijjar hóbor eddúr, íngila Arkanor bútore apdhet eddúr, ar yar babude zibá néki Bormar hókumotor zibá néki president Min Aung Hlaing asé, ibá loiyóre íngila Raciyar zibá néki president, praim ministar asé, ibá loiyóre íngila mukabela, ar ibár loi dol óiye dé éçe bútore Ruáingar hál háliyot íngila Arkanor bútore íngila ziín néki fózzatore asé ór, iínore íngila militari torfóttun ítara Raciyar dó ar íngila Bormar hókumot Min Aung Hlaing zibá asé, ibá loiyóre ítara duní decór dormiyanor modé mocara goijjé dé éçe bútore Arkanor hálot ziín néki íngila tará eri diyóre aigiyé goi, tará gáñthi ókkol, teram ókkol ziín néki eri diyóre aigiyé goi de asé, ítara militari torfóttu aró bar Mog bagi loiyóre íngila mukabela goríbo. Ar yar baade ziín néki íngila tarár torfóttu ziín gáñthi ókkol kobza goijjé dé, Moge ziín kobza ókkol goijjé dé asé, iínore wafes Bormar hókumote aró bar ítarare íngila mariyóre Arkanottú Mog hóde ibáre ekkuattá sái banaibólla bóliyoré Moge íngila militari torfóttun furafuri toiyari lodde íngila zanai giyé. Ar íbar torfóttu, Raciyar torfóttu Bormar hókumot Min Aung Hlaing zibá asé, ibáre íngila zeddúr sáñt diya foré, zeddúr modot gorá foré, eddúr modot goríbo bóli hoiyóre íngila Raciyar praim ministar torfóttun íbare íngila statement hísafe íba Twitter account or modé íngila uggúa dhoóñr midiyare intarviu diyé dé íntun zanai giyé. Ar ítarar dormiyanor modé yíano hoiyé dé asé, ar zedún néki Ruáinga ókkol jenosaid óiye dé asé, ar zedún néki Arkanor bútore Ruáinga asé dé asé, iínore íngila ettefak gorá zouk, ar iínore cánti báfe ar ítararé nizor hók, nizor rait ítararé íngila nizor górbari modé wafes diya zouk. Añára ítarar loiyóre honó íngila ki nógorí, íngila mukabela nógorí, ítararé nózalai, nófurai, eén hoiyóre zasé tarár torfóttun hoiyé dé íngila yó zana giyé. Ar ítarar torfóttun becá-becí íngila yiáno sáf gorédde Mog ziín asé iínoré Arkanottún añára aróbbar wafes ítararé Arkanottú dáfaiyum dé yían añára furafur ítarar loi íngila meénnot gorát así buli hoiyóre ítarar torfóttun hoódde íngila yó zana giyé. Ar íngila becá-becí íngila zibá néki Donald Trump asé, ibá loiyóre íngila Bangladecór zibá néki toitta Prime Minister Daktor Yunus asé, ítarar dormiyanor modé ar zibá néki íngila Indonesia Prime Minister asé, ítarar dormiyanor modé íngila Ruáingar babote íngila Ruáingar hál haliyot usár loiyé dé éçe bútore Ruáingar íngila modot goríbolla buliyóre zetodin foijjonto Ruáingar repatriation gorá no ói, etodin foijjonto Bangladecór refugee campor modé zedún néki íngila toitta refugee hísafe asé, ítararé toitta modot goríbolla buliyóre tarár torfóttun íngila furafur modot gorí zaibou buli hoiyóre wadanama ekkán statementor modé íngila hoiyé dé yó zana giyé. Ar íngila becá-becí zibá néki íngila Kanadar Prime Minister asé, ibár dormiyanor modé íngila Ruáinga refugee campor modé zedún néki íngila dabai cúr loiyóre, hána fina loiyóre tofolik fadde, gór duar báñgi giyé dé ítararé wafes aróbbar gór baní diya zaibou. Ar íngila UN Security Council, UN or nomainda uggúa campor bútore visit goijjé dé éçe bútore íngila Ruáingar hál haliyot saiyé dé éçe bútore kessú Ruáingar ocánti ókkol faiyé dé yían zana giyé. Ar ítararé íngila zedún néki notun manúic ókkol aiccé, ítararé wafes íngila UN card diya zouk, ar ítararé furafur racon diya zouk, ar ítararé zedún néki íngila dabai ocúk ókkol hána fina loiyóre zedún néki tofolik fadde asé, ítararé toitta íngila dabai ocúk ólla buliyóre modot gorá zaibou buli hoiyóre zibá néki Kanadar Prime Minister asé, ibár torfóttun íngila hoiyé dé yó dahá giyé. Ar íngila zibá néki íngila ARA group zibá néki asé, RSO asé, íngila ARSA dormiyanor modé íngila tará tiní dháiyor dormiyanor modé íngila Arkanor bútore mujahidoré íngila ítara ekku fúañti íngila mujahid íngila zedún néki ducmon ókkol asé dé asé, ítararé furafuri íngila mukabela goríbolla buli tarár dormiyanor modé uggúa mocora gorédde yíntun uggúa báiye añárár hañsé report goijjé. Aró íngila campor bútore ettofak ói hoódde yían becá-becí íngila kessú Ruáingaye becá-becí ferecani zahér goijjé. Campor bútore ettofak óileyó no háñçer. Añárar zedún néki íngila mujahid báiyain asé, Arkanor bútore íngila zedún néki youth ókkol asé, onorá zoldittú zoldi Arkanor bútore gólibolla buliyóre becá-becí íngila kucíc goró. Kiyólla hoilé campor bútore íngila ekkán update faa giyé. Kessú íngila siyasi maiddome ziín néki íngila faárolla buli hoiyóre zedún néki íngila nam ókkol lodde asé. Ar iínoré ítara becá-becí íngila hong